hơdip kơ ƀuôn sang čar Mơ̆ tah. Yua anŭn mơ̆ng đưm đă hlâo dih lu mơnuih thâo kơ bruă Yuan ngă sat. Lu tơpul mơ̆ thâo krăn, tơpul mă Yuan mă lŏn ala. Yua hiư̆m pă lĕ, ƀuh hrơi tơm brơi hrơi tơm dih, laih dơ̆ng lu mơnuih kah đĭ kơ tơlơi soh sat Yuan. Arăng ƀu mă krư̆ ôh lĕ. Laih dơ̆ng, ƀing dăp lĕ arăng ƀu mă krư̆. Yua anŭn ñu tơña rai kơ anai. Hiư̆m lĕ met ah, ayŏng ah, wa ah. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă bruă anai, sĭt sĭt mơ̆. Sa dua ñu kơnuk kơna dơ̆ng ƀing Yuan ñu huĭ mơ̆ kơ ta. Anŭn tơlơi anai met wa, ană ƀôn, met wa, kơmơi kiăng pơđung đĭ. Tui hăng kơ ih tơña, ƀing Yuan, ƀing Yuan klin, ñu ƀu hmâo huĭ ta sa mơta. Yua kơ lĕ, ñu huĭ ta, ñu huĭ pô phat kơđi đôč. Yua kơ mơ̆n kơ pih pang hơdră kơ bruă mă. Pô ta jing ană biă, ñu ƀu huĭ kơ ta, ñu huĭ kơ amĭ ama. Yua anŭn ta sa čô ană, laih dơ̆ng sa čô mơnuih ƀuôn sang. Bruă ta ƀu hmâo sa mơta kơ ta ƀu lĕ dua. Yuan yua ƀing kâo ta thâo đôč ñu ngă kơ ta. Hai bàn tay trắng ñu huĭ sa mơta. Samơ̆ hiư̆m pă ñu huĭ, ñu huĭ ta nao hăng tơlơi ur. Ñu huĭ ta nao hăng tơlơi čŏk hia, ñu huĭ ta nao pơdah kơ bruă ñu ngă, yua anŭn ñu huĭ. Anŭn anai kâo mơ̆ng hlâo dih truh ră anai. Mơ̆ng thŭn 21. Ih ƀuh mơ̆ ñu huĭ mơ̆ ta, ñu huĭ ta tui hluai ñu kiăng mă. Tui lĕ ñu mă Ả Đảo, tui ñu mă ai pô ƀuôn ya, ñu mă ñu găt, ñu mă ñu buộc ép đường cùng, ñu thâo ñu ngă ôh. Yua anŭn ai pô ƀuôn ya hơnai lĕ, tui anih trại giam. Ñu hmâo huĭ, ñu ƀu thâo ngă sa mơta ñu thậm chí ñu krư̆, ñu krư̆ sa čô gơ̆. Laih dơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ñu ngă khŏm, tơm dŭ lơ̆m, ñu ƀu hmâo ngă khĕt klĕ, tui hăng sĕ tơpul Yuan ñu pia điệu cai. Ƀing Yuan ñu dih, hăng kơ ană ƀuôn sang, ñu pia điệu cai. Ñu lĕ ta lĕ kơ ñu yua lĕ yap kơ yua arăng quan tâm, thế giới quan tâm kơ ta lĕ ñu ƀuôn sang, kơ phŭt ñu lăp. Anŭn yua Yuan, yua kơ lĕ Yuan, Yuan ñu kơdŏng kơ đĭ čang, Yuan ñu kiăng plih khua kơ đuč. Pơ ană ƀuôn sang ta, lĕ ta kơ ta hmâo kiăng kơ plih khua kơ đuč. Ta kiăng lŏn ala kơ kiăng kơ đuč. Yua anŭn ta hmâo tơlơi tui, yua anŭn anai ta hăng tơlơi keh kăp tơlơi kiăng mơnuih. Anŭn kơ abih bang kơ ta mă bruă ră anai, mơ̆ng tăk mơ̆ng thâo tơ ih, abih bang bruă kơ ih năm pơtŭn, anai năm pơtŭn. Tơdah ƀing ih lĕ, ƀuh kâo huĭ kơ djai lah kâo anai tha lah. Lĕ či djai kơ ta dơ̆ng. Rơnŭk ta anai kơ abih bang ih ngă kah ih ƀu ƀơ̆ng. Ih nao kah ih ƀuh, ih hrăm kah ih thâo. Yua anŭn tơlơi hơdip sa čô mơnuih đaŏ. Ƀu ngă ƀu kơ̆t ƀu yua kơ đaŏ. Sa čô mơnuih hơdip lŏn ala anai ta ƀu kiăng pơtŭn ôh lŏn ala ta mă kơ̆t ƀu yua hơdip kơ ƀu lĕ. Yua anŭn kơ abih bang, ta khŏm ngă, ta khŏm rơkâo, ta khŏm ƀuh, ta ƀu hŭt sa mơta. Anai Yuan ƀu hiăp Yuan ñu lĕ, ta không có gì để mất ñu lĕ ƀuh. Kơ ta hmâo. Sang drŏng sah ta kăn hmâo lĕ mơ̆n. Sai huă kơ tlam ta kăn hmâo lĕ mơ̆n. Lu kơƀah lĕ mơ̆n ta. Ta ƀu djơ̆ mơnuih drŏng sah, ơi kơ mah, ơi kơ tui čan, ta či mơnuih ngă lŏn rơleh. Ñu mơ̆ phrâo 2001, 2002, 2022 lĕ ta ngă lŏn. Ta ngă lŏn ră mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm laih. Mă mơ̆ng rơnŭk thŭn 75 truh anai. Rơnŭk Bảo Đại ta trŭn. Yơh, ƀing Yuan trŭn ta, ta ngă lŏn Yuan ơi. Djai yua kơ Yuan mơ̆n. Rơnŭk hlâo kơ anŭn Nhật Prang trŭn. Ta djai, ta ngă lŏn Yuan ta mơ̆n. Pơ rơnŭk Mi dơ̆ng hiư̆m pă ta trŭn djai, arăng trŭn djai ñu ƀơi. Arăng mơ̆n. Pơ ta ta pô ta thâo djai yơh. Ta ƀu thâo ngă ôh kơ̆t Yuan. Yua anŭn tơlơi anai hơ̆k mơak. Tui hrơi tơm brơi ih hmư̆ mơ̆n, pap ñe tơlơi mơi pơhiăp dua mơi, Nhŭp Siu. Ñu dŏ kah anih rơlai. Yua anŭn lu mơ̆ yua pap ñe met wa anŭn arăng mơ̆ ƀing ih bình luận, arăng tơña, ƀing lĕ hiư̆m pă lĕ hiăp mă lư ƀu hmư̆ lĕ. Yua anŭn ƀu djơ̆ soh ƀing gơ̆ ôh, yua dah soh kơ pô, yua mic kâo lĕ. Ñu ƀu đah ƀu yơh lĕ. Ñu hmâo mơ̆, yua soh sui kâo hmâo pơhiăp đĭ. Anŭn kâo hmâo kiểm tra lăm mơ̆, anŭn ta đah, ta ƀu đah ôh, či, ñu mic anŭn. Anŭn mơ̆ ih hmư̆ mơ̆, tơlơi kâo tơña, sui yơh tơ met wa ta. Tơ Nhŭp, ñu ruai mơ̆. Anŭn ñu lĕ ƀing Mi hơnai lĕ, ñu rŏk khăp mơ̆ ta. Anŭn kâo tơña hiư̆m pă lĕ, hră pơar, ayŏng adơi ta, lĕ rup, ƀing ană plei pla ta dŏ anih, anŭn ta pơngư dih. Arăng mă krư̆, lĕ čăm piêng lu rup kơ ƀuh arăng kah yơh ah, ya, anŭn. Sa hiư̆m pă ƀing tơ quốc hội Mi lĕ. Ñu phản ánh kơ tơlơi anai, tơlơi rup anai, hăng tơlơi hră, tơlơi sat. Anŭn lĕ Mi ñu pơhiăp, ñu lĕ arăng kiăng quan tâm kơ ta samơ̆ abih bang yua ană mơ̆ng tơña ta mă bruă mơ̆ng kah ƀu djơ̆ či ngă ôh. Samơ̆ tŏ mơ̆ hrơi mơni pơ anăp tơm kâo tơña ñu hiư̆m pă lĕ, tơlơi mă bruă ti jơlan lĕ. Anŭn arăng kiăng ta sa črăn, sa jơlan. Tơpul ti dŏ, anăn ti dŏ, anŭn ti dŏ, samơ̆ abih bang bruă ta kơñăm, anŭn pơ anăp. Ta anăm lăng bruă ta pô. Anŭn tơpul ta hŏ sơi, lĕ wơ̆t ta rơbet wơ̆t lăng. Ñu ta rơbet yua kơ arăng. Ñu ta krŭ yua kơ Mi, ñu ta krŭ yua kơ Prăng. Ta mơ̆ krŭ yua kơ Mi, mơ̆ krŭ yua kơ Prăng. Kăn krŭ brơi kơ Yuan lĕ. Ta khŏm krŭ, krŭ lăm čar kơ ta krŭ, khŏm nao krŭ. Sĕ tơlơi hơdip kơ grăp tơpul grăp hơm lĕ. Pă ih nao ih rơbet ih răng ih pô yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi răng ih pô. Ih nao mơ̆ng iă hlơi, ih pă đon. Ih nao mơ̆ng angin ih čut ao ih mơ̆ng anai, ih rơbet mơ̆ng lăn ih răng kơ tơkai ih rơbet kơ ih rơbet lŏ ih. Răng rơbet răng kơ mơ̆ pô lĕ ur răng kơ pô. Bruă đi čar kơ ta, ta mơ̆ng lăng kơ kăn bang kơ Mi lĕ. Mi lĕ ƀu djơ̆ ôh ta lĕ, ta bang kơ ih lĕ mơ̆ ta tui ôh, kâo mơ̆ kiăng ngă đi čar ta. Kâo dŏ anih kơ Mi ƀuh lĕ arăng taih kâo. Arăng tơjuă kâo samơ̆. Mi ƀuh arăng tơjuă ta ƀu rơkâo ôh, ta ƀu dah ôh, hiư̆m pă. Pô pơkơđi, pô Mi ñu thâo krao dih mơ̆. Ih thâo laih arăng čăm ih, ih thâo laih Mi ƀuh, ih khŏm iâu. Ih khŏm kâo kwưh. Pô rai gơi, pô arăng hmâo tơlơi mĭn, ih khŏm kwưh. Pô prŏng hloh kơ mơnuih mơ̆n lăn. Tui pơkra tui. Yua anŭn mơ̆n ƀă. Yua anŭn abih bang kơ tơlơi anŭn mơ̆n kiăng ƀing ih, ƀing ih anăm huĭ ôh, ih dŏ mơ̆ng tơlơi pơtao. Mơ̆ ih dŏ tơkrah lăn mơ̆n kăn huĭ. Biă mă yap nơ̆ rê anŭn ih ƀuh tơlơi hơdip kơ mơi, ih dê ñu ih lăng. Ih dê ñu khăp abih bang. Pô hlơi dŏ kơ Việt Nam. Biă mă mơi ih rê mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam dih, lŏn tơpơngư dih. Hơpŭ gŏ hơpŭ mơ̆ng kăn djă lĕ, mơ̆ng sum ao mơ̆ng tơčah. Kơnơ̆ng hơblah ao mơyô, hơblah sum đŭk đŭk, dŏ čar, hiư̆m pă mơi dưi hơdip. Mơi dưi tla čar arăng. Mơi dưi mă bruă, dưi gum gôp. Dưi kuai tlao yơh tơ, plei pla. Mơ̆ pă, kơdră ih dih. Kăn huĭ kơ tơlơi djai, kăn huĭ kơ tơlơi tơnap. Yua anŭn tơlơi hơdip lĕ abih bang ta khŏm nao, pô, ƀu djơ̆ nao bang ñu kơ. Ƀu djơ̆ ta dŏ pơ Mi kiăng Mi čem kâo, Mi hmâo prăk rơbeh, ih mă bruă ñu kơ ñu čem ih. Ih dŏ Thái Lan kơ Thái. Ih mă bruă ăt, čar Thái ñu brơi čem ih, brơi lăng ih. Kơ ih ƀu mă bruă, anŭn ƀu hmâo pô hlơi ih kiăng čem. Bruă đi čar kơ Thái. Ih nao, ih thâo. Ai sơkrao ih. Ƀu djơ̆ ôh ƀuh kâo gah bang kơ Yuan lah, bang kơ ƀing Công giáo lah, čung ƀing bruă đi čar. Mơ̆ đa lĕ kâo bang kơ Phật lah. Đa lĕ kâo bang kơ đai lah. Đa kâo bang kơ Prăng. Ñu mơ̆, đa kâo bang, ta ngă kơ. Anŭn ta hrơi ta brơi ta dih, lăm lơ 23, truh lơ 28, truh lơ 30. Tơlơi ta ruă rơwe, hŏk mơak. Lu ayŏng adơi ta ruă rơwe. Ƀu hmâo lu lắm ayŏng adơi ta nao anih Washington DC dih, samơ̆ ƀiă mơnuih sang Yuan iâu nhân chứng. Vật chứng sống ñu yơh. Yua arăng brơi kơ tih lĕ ñu tah, ñu hăng mơ̆ng đŏk mă thŭn 2001. Yuan ñu lĕ mơ̆n mơi čăm ƀing ñu lĕ nao ôh ñu. Lĕ lŏn čar Việt Nam kăn hmâo tŭ ñu lŏn tơm lơi, kăn hmâo đi čar ôh. Tơdah mơi mă krư̆ ñu ñu, mơi krư̆ ñu ñu soh tơlơi phiăn đôč, ih ƀuh yơh. Yuan tĕk ñu. Samơ̆ truh ngày 23, mơ̆ng ngày 23 truh ngày 28, truh 30, hiư̆m pă. Yuan ñu thâo treng nĕ tơm mơ̆. Ñu thâo arăng mă mơi kơ sĕk mĕč kơ čưng, ñu iâu mơ̆t mơ̆t nao lơi. Dah rup, ñu hmâo anăn. Ñŭt ñu mă điểm chính hơnai lĕ. Ih pŭng ƀun jak, ih ƀuh tơlơi hră ñu čih mơ̆n mă tơm dah. Tơdah ih đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga, arăng či mă krư̆. Yua mơ̆, soh tơlơi phiăn, ñu soh tơlơi phiăn quốc tế, Yuan ñu mă krư̆. Yua anŭn hơnai mơ̆ng anai pă ñu sơ đứng trước mặt quốc tế, ñu tơ arăng pơkra kơ ñu hăng tơlơi mă krư̆ ƀuah kơ ñu, ñu ngă sat ngă ƀun sang mơ̆ng ñu Đêga. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ta, hiư̆m lĕ. Ƀing ta krư̆ mơ̆ng 2001 ta 16 thŭn, ta 17 thŭn. Tui ih ngưng ta 18 thŭn, ih kur 17 thŭn. Mă Đêga wa, ih ngưng mă hăn. Lĕ ta mă wơ̆n, lĕ dlông anŭn tơpă, 16 thŭn. Yua kơ anăn ƀu djơ̆ hmâo lĕ. Yua kơ lŏk anai Yuan ñu dŏ tĕk. Ta ƀu dưi mă bằng chứng ôh anŭn hiư̆m pă. Arăng mă rup bằng chứng ñu phrâo mă 2002 anai. Yua snăn ñu pă, ñu ta ƀuh anai pă, mă, yua dah ƀuăn rơ̆ng. Arăng pơkra pơkra ta, lĕ mrô ta sa, arăng pơkra pơkra ta, yua ta khŏm nao. Tui lu mĕt wa ayŏng adơi ta nao, tui sa boh tui ƀan ta mia čô, ta nao čô nao, mĕt ta hŏk mơak. Tơlơi nao. Anŭn tơlơi nao, mĕt wa, ană ƀôn plei pla, anăp đĭ kơ, đa lĕ tơpul Yuan, đa tơpul Jrai, đa tơpul Đê, đa tơpul Kơho. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng prŭng tơ ih đŭk mĕt wa. Mi ñu thâo krăn kơ Kơho, kăn thâo krăn kơ Yuan, thâo krăn lĕ pô pơkă ti, ñu nao plei pla.